hpehꞈ la mawˬ ve leh maˇ chi chi nawˬ hpehꞈ ve, bon lawˬ laˇ meuˬ ve chi ve. Chi ve chi awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ oˇ hoꞈ paˍ leh, hoꞈ paˍ leh htaˇ, oˇ htaˇ teˇ pawˆ paˍ ve k'oˆ ve, oˇ ve, oˇ ve awˬ g'aˇ peuˬ e ve le. Awˬ g'aˇ peuˬ e leh, nawˇ e ve naˉ, nawˇ e ve chaw hkawˇ nawˇ yaꞈ hk'aˇ naˇ naˇ te maˇ gaˬ ve le, mehˆ cuˉ a ve. Oˇ hk'e te teˇ kuiˬ gaˬ leh hk'aˆ yaˇ chiˇ keu laˇ ve oˇ bon yehˬ hk'aw, oˇ hk'e te leh teˇ kuiˬ gaˬ leh, hk'e te zuhꞈ a ve, hkaoˍmonˇ yuˬ keu laˇ ve teˇ kuiˬ gaˬ leh, yawˇ hk'awˇ nawˬ behˇ a laˇ ve le. Yawˇ hk'awˇ nawˬ behˇ a laˇ ve, oˇ hk'e te teˇ kuiˬ teˇ kaꞈ pawˆ tuˬ sheˍ ve le. Hk'aˆ yaˇ kaꞈ chiˇ e k'ai ve teˇ kuiˬ teˇ kaꞈ pawˆ ve. Oˇ hk'e te leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'awꞈ oˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ dawˇ ve k'oˆ ve, chi dawˇ oˇ dawˇ chi dawˇ oˇ dawˇ, a ma mawˬ k'o chi tehˆ k'oˆ k'ai naꞈ oˇ te maˇ jehˇ taˉ ve le. Oˇ hk'e k'ai ve, oˇ hk'e te leh hui ve le, oˇ hk'e te leh hui leh, nawˇ e ve naˉ, oˇ hk'e te g'aˇ kaꞈ maˇ jehˇ leh le. Oˇ hk'e awˬ chawˇ g'a te k'ai k'o, naꞈ oˇ g'a te k'ai k'o, jehˇ ve awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve le, oˇ hk'e k'ai ve naˉ. Hk'e k'o, oˇ ve hoꞈ paˍ leh htaˇ teˇ pawˆ le, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ suhˉ pawˆ k'ai leh k'awꞈ tehˆ leh, aˉ hk'aw k'awꞈ jehˇ a ve, teˇ tcuhˉ jehˇ leh k'awꞈ chehˇ sha leh, oˇ hk'e te leh k'awꞈ k'ai ve le, k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ maˍ e ve, oˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ Kaˍliˇ meuˬ k'awꞈ k'ai ve teˇ pawˆ, Kaˍliˇ meuˬ k'ai leh teˇ pawˆ, hk'awꞈ hpaˇ k'awꞈ chehˇ la le, k'awꞈ henˇ peuˬ a leh k'awꞈ chehˇ la kaꞈ, teˇ pawˆ oˇ ve kanˉ k'awꞈ peh leh k'awꞈ hkiˉ a jaˇ leh, teˇ pawˆ oˇ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la ve le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chaw hkawˇ nawˇ daꞈ. Kaˍliˇ miˬ henˇ htaˇ teꞈ chiˉ a hpehꞈ. Kaˍliˇ miˬ chehˇ htaˇ teˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Chehˇ sha le, oˇ taˍ lawˬ, oˇ ve, oˇ ca liꞈ geuˆ leh hkui tcuhˉ k'o a ciˉ ciˉ ca naˍ, oˇ hk'e teˇ cawˬ. Hk'e te leh k'awꞈ la leh, oˇ mehˆ aˉ, oˇ hk'e awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve te naˍ maˇ shuˍ, nyi nyi k'o, มันดูแล้วก็เป็นอำนาจมืดนั่นแหละ อำนาจมืด ซาตานเนาะ Oˇ hk'e, oˇ ve ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ htaˇ, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ htaˇ yawˇ เล่นงาน ve le. Hk'e k'o ngaˬ bon lawˬ. Chi a k'oˆ chehˇ ve chi, awˬ tehˬ tehˬ k'o chi awˬ shu sawˆ tuˬ a k'oˆ ve, hk'e k'o, oˇ ve nyi ma neˇ haiˬ hpeh tiꞈ ve, nyi ma hpeˆ dawˇ kaꞈ maˇ k'ehˆ oˇ ve, chi ve bon lawˬ kaꞈ maˇ hpeˆ g'a oˇ ve, yawˇ hpeh tiꞈ ve. Nawˬ oˇ ve lo hpaˇ yaˇ ba k'ai hk'e leh mvuhˇ tiˉ maˬ. Ponˬ laˬ htaˇ teˇ k'o, awˉ lawˉ htaˇ teˇ pawˆ k'ai leh k'awꞈ la htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ, mehˆ aˉ chehˇ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai oˇ ve. Hk'e te leh chaw aˉ hk'aw k'awꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'ai oˇ ve le. Aˉ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'ai oˇ ve laˇ. Aˉ k'ai ni le, aˉ k'ai laˇ. Co mehˆ aˉ ceh k'ai law ma teˇ pawˆ htaˇ. Lo suhˉ pawˆ nyiˇ pawˆ k'ai oˇ ve. Ngaˬ nyi htaꞈ kaꞈ suhˉ to lehˉ pawˆ k'ai oˇ ve chaw ngaˬ bon lawˬ hpehˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ maˇ k'ai sheˍ teˇ pawˆ kaꞈ. Chi bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ nawˬ, oˇ ve chaw tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ tiˉ yaw laˇ, chaw tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw ve mawꞈ k'aw miˬ miˬ te yaw ve. Bon lawˬ k'o yawˇ hk'aw nawˬ teˇ kuiˬ gaˬ k'o yawˇ hk'aw nawˬ ha tehꞈ g'awehˆ ve le, yawˇ hk'aw nawˬ ha tehꞈ g'awehˆ ve oˇ hk'e htawˇ la ve. หรือว่าไปอยู่ทางโน้นก็ได้ ไปดูน้องด้วย Yawˇ hk'aw nawˬ mawꞈ k'aw yawˇ hk'aw nawˬ te laˇ ve le, neˇ a maˇ te g'aˇ gaˇ kaꞈ oˇ hk'e k'ai ve. Te te k'o, Liꞈ hpu hk'aw a cawˬ ve a, nyi ma a shu yawˇ awˬ to ba hk'aˆ g'a naˉ nyi le. Nyi ma awˬ to yawˇ a shu yawˇ awˬ to ba hk'aˆ g'a leh, a shu yawˇ awˬ to maˇ ba hk'aˆ g'a ve chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha te leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha te ve chi a, G'uiˬsha geh a, nyi ma G'uiˬsha mawˬ daꞈ gaˇ leh, oˇ ve fuˉ fu htaˇ maˇ k'oˆ saˍ laꞈ lonˉ, oˇ ve a laˬ taˍ, oˇ ve a maˇ k'oˆ leh ka ceu cawˬ ve G'uiˬsha naˍ maˇ faˍ ve, Chi beuꞈ awˬ ha hpu haꞈ yuˬ ve le. Oˇ hk'e htaˇ, oˇ hk'e tuˬ k'ai leh, shu laꞈ sheh taˍ, shu tcuh laˇ k'o, laꞈ sheh taˍ laˇ k'o, nyi ma paiˍ ve maˇ heˆ kaꞈ, g'uiˬ yawˬ leh hawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ, hpaˍ shaˉ pehꞈ pehꞈ yaw ve, oˇ hk'e ve k'o, oˇ hk'e teˇ hk'aˇ lo, oˇ hk'e teˇ hk'aˇ lo k'o, G'uiˬsha te ve naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma oˇ hk'e kuiˬ maˇ heˆ k'o, oˇ hk'e maˇ haꞈ yuˬ jaw jaw a shu yawˇ hk'aw nawˬ te law k'o, chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo neˇ geh awˬ laˬ ve kaꞈ hpehꞈ ve a ma te le k'o, a ka chi oˇ hk'e ve maˇ haꞈ yuˬ sheˍ k'o, neˇ kaꞈ cawˬ law le. Leh nawˬ kaꞈ g'a kaˇ jaw cawˇ, oˇ ve oˇ kawehˉ awˬ shu yaˇ chaw geh fuˉ hpu ve oˇ htaˇ, awˬ ha hpu yaꞈ la ve a shu shu g'a kaˇ ve hteˇ miˬ le. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh paˆ baiˬ ve, a ma te leh paˆ baiˬ le k'o, awˬ ha hpu tiˉ k'o laˬ tehˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ hui a shaꞈ maˇ faˍ ve pa taw leh, cawˬ hk'e oˇ hk'e te loꞈ la k'o, awˬ ha hpu geh awˬ laˬ ve yoˬ tiˉ tiˉ dawˇ ve, hk'e k'o neˇ shuˍ a mawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ hk'e, ngaˬ to ngaˬ neˇ g'aꞈ tawˆ piˇ leh, laˇ lonˉ te kuˬ tawˆ la ve. Oˇ ve, chi k'ai ve laˇ lonˉ te kuˬ tawˆ la leh teˇ hpaˍ k'o, maˇ paˍ suꞈ kaꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ henˇ jaw chi k'o maˇ shiˍ ve le. Cawˬ hk'e oˇ a ka chi hk'e oˇ hk'e te laˬ ve, chi hk'e hpehꞈ oˇ hk'e hpehꞈ la k'o, chi G'uiˬsha geh laˬ dawˇ k'o, G'uiˬsha geh maˇ laˬ law hk'e k'o, awˬ moˍ lonˉ G'uiˬsha heuˆ a laˇ k'o, laꞈ sheh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˍ daꞈ leh bon lawˬ daꞈ ve. Hk'e k'o laꞈ sheh taˍ daꞈ laˇ k'o, neˇ chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ loꞈ e peuˬ ve yoˬ. Yawˇ laꞈ sheh taˍ laˇ k'o le, shuˍ cawˬ ve oˇ hk'e te loꞈ e k'o, oˇ hk'e te loꞈ e leh awˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ha hpu kanˉ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ. Neˇ ve kanˉ k'awꞈ hpehꞈ ve k'o, neˇ k'awꞈ loꞈ e ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o nyi ma awˬ ha hpu hk'e te haꞈ yuˬ kuiˬ, awˬ moˍ lonˉ kuiˬ, oˇ ve, oˇ hk'e ve mawˇ hpiˉ mawˇ duˬ oˇ hk'e chehˇ la k'o le, oˇ hk'e ve laꞈ sheh taˍ laˇ k'o nyi ma yawˇ yawˇ ve awˬ shehˍ ma loꞈ e ve nyi ma cawˬ. Oˇ hk'e cawˬ ve. Yaꞈ pa taw chi hk'e laꞈ sheh taˍ kuiˬ, awˬ ha hpu iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ, baˆtiˆsaˬ hkanˍ kuiˬ, shu shaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve laꞈ sheh taˍ hpehꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu k'o maˇ taˍ, shu k'o maˍ taˍ teˇ teˇ taˍ ve, maˇ taˍ daꞈ ve law k'o, oˇ kaˇ leh miˬ kaꞈ laiˉ pawˆ hpehꞈ ve ceˇ chi hk'e ve, laiˉ pawˆ hpehꞈ loꞈ e ve. Nawˬ a shaꞈ chi daꞈ kehˬ maˇ daꞈ kehˬ maˇ shiˍ le. Teˇ hpaˍ k'o chaw paˍ chu va la ve a, aˬ miˍ aˉ htaˇ a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ chaweh to e ve, a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ สำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง le. Naˍ poˉ ca nyi maˇ k'oˆ, cawˬ k'oˆ hk'e ca nyi ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ neˇ geh laˬ ve le. Hk'e k'o naˍ poˉ nyi ve nyi gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ k'awꞈ loꞈ e ve ceˇ k'o, nyi ma oˇ shu laꞈ sheh, laꞈ sheh taˍ paˍ oˇ hk'e ve nyi k'o, oˇ hk'e ve hpawˇ nyi ma hpfuhˇ k'o nyi ma geh k'awꞈ loꞈ la ve le. Nyi ma juˆ ve nyi ma k'oˆ le, beuꞈ hk'e ve, luˇ hkuiˬ hk'e ve oˇ hk'e ve nyi ma geh k'awꞈ loꞈ la ve. Oˇ ve cu a leh loꞈ la ve laꞈ sheh taˍ laˇ k'o, chi pa taw ngaˬ to chi beuꞈ k'o, shu aꞈ maˇ taˍ tcuh ve, ngaˬ hk'e maˇ neˇ ca k'o hk'e, yonˍ g'a te tehꞈ mehˆ. Teˇ hpaˍ k'o hk'e te yonˍ ve law, nyi ma liꞈ hpu hk'aw yonˍ ve le, chi beuꞈ awˬ maˇ awˬ hk'e te yonˍ ve le. Oˇ ve liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˍ leh laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ daꞈ k'o naˉ le. Hk'e ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw nyi ma g'a shiˍ ve a shuˍ htaˇ chi shu yonˍ hehnˇ jaˇ ve, hk'e te leh awˬ laꞈ g'awˇ htaˇ co e chi awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu tiˉ haꞈ yuˬ a ve k'o, oˇ hawˇ chaˇ bon le. Nawˬ nyi laꞈ sheh taˍ ve le nyi, Caˍ Pawˇluꞈ cawˬ hk'e hk'e k'ai kaꞈ, bon ca k'awꞈ maˍ tawˆ e kaꞈ, yawˇ na nyi ve, nawˬ awˬ ha hpu haꞈ yuˬ leh k'oˆ leh, yawˇ awˬ ha hpu maˇ haꞈ yuˬ jaw chi awˬ ha hpu hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ leh k'oˆ leh le. Awˬ ha hpu ve baˆtiˆsaˬ yuˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ tiˉ shiˍ k'o naˉ le. Hk'e k'o, oˇ Caˍ Pawˇluꞈ lawˇ yaˇ laꞈ sheh taˍ leh, bon lawˬ piˇ leh awˬ ha hpu piˇ ve, oˇ hk'e ve cawˬ ve. Chi pa taw, nyi ma laꞈ sheh taˍ laˇ kaꞈ a shu awˬ kaˍ nu taˍ daꞈ hpehꞈ naˉ ne hk'e te hk'e kaꞈ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ hk'e kaꞈ maˇ shiˍ ve nyi ma le. Teꞈ hk'aˇ daꞈ law k'o daꞈ ve loꞈ la ve naˉ G'uiˬsha ve. Awˬ tehˬ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o ngaˬ k'oˆ hk'e, naˆ tsuhˇ jeˬ caˆ a law k'o, saˍ laꞈ lonˉ a cawˬ hk'e hk'e hk'awˇ te a hpehꞈ jaˇ ve le, naˍ poˉ hk'aw nyi ve. Oˇ hk'e oˇ hk'e ve k'awꞈ loꞈ la ve k'o, oˇ hk'e loꞈ la ve chi pa taw leh, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a yeˆ uiˍ ve ngaˬ k'oˆ hk'e, nawˬ hk'a shaˉ ve pehꞈ yaw ve, ngaˬ k'oˆ hk'e G'uiˬsha geh ve maˇ shuˍ ve, baˬ hk'aˆ maˇ g'a ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o baˬ hk'aˆ maˇ g'a ve ngaˬ k'oˆ hk'e, ngaˬ k'oˆ hk'e yoˬ yaꞈ shu baˬ hk'aˆ maˇ g'a ve chi nyi ma awˬ to G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ k'o, awˬ tehˬ tehˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve naˉ, oˇ shu hpuiˉ hpu kuiˬ laꞈ sheh taˍ leh, oˇ ve hpuiˉ hpu te kuiˬ, oˇ ve k'o, awˬ ha hpu laˬ laˇ k'o baˬ hk'aˆ maˇ g'a, nyi ma ve awˬ to baˬ hk'aˆ ve. Teˇ pawˆ k'o nyi ma awˬ ha oˇ hk'e kuiˬ maˇ heˆ k'o nyi ma hk'aw nawˬ ca te k'o nyi ma maˇ shiˍ law k'o, awˬ ha hpu maˇ baˬ hk'aˆ nyi ma neˇ k'awꞈ baˬ hk'aˆ ve k'o, hk'e te g'a cawˬ ve mawˬ le. Oˇ htaˇ nyi ma hk'aˇ awˬ kaꞈ caˬ k'o ma teˇ g'uiˬ to chehˇ ve le. Nyi ma chi g'uiˬ htaˇ kaꞈ nyi ma hk'aˇ chi nawˬ a ka chi oˇ ve mawꞈ k'aw bvuhˆ naˆ bvuhˆ naˆ ve laiˉ cehˉ yaꞈ, laiˉ cehˉ yaꞈ hpehꞈ la ve chi hk'e a k'awꞈ cuˬ laˇ. A cuˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ a hk'aˬ paˇ laˇ. Eˬ, a hk'aˬ paˇ. Chi beuꞈ awˬ hpehꞈ a shawꞈ ve a ma ve teˇ ceuˬ le. Chi beuꞈ awˬ g'aˇ nuˇ ve ceh k'oˆ ma. Chi a mehˉ htaˇ ve ยานอนหลับ laˇ, ระคายเครียด laˇ. ระคายเครียด ยานอนหลับ แล้วก็ยาปรับอารมณ์ kaꞈ ve naˍ, shehˆ yaꞈ ve. Yawˇ anˬ htaˇ mawˉ geh k'ai leh, yawˇ ยาปรับอารมณ์ k'awꞈ caˍ laˇ leh, oˉ k'oˍ teˇ k'o a ciˉ muiˬ muiˬ k'ai le, naˆ tsuhˇ shaˉ cawˬ ve. Mehˆ muiˬ mehˆ muiˬ k'ai ve. Awˬ g'aˇ nuˇ leh k'ai ve laˇ nawˬ k'oˆ leh. Yoˬ. Maˇ heˆ, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ tcuh hk'e cawˬ ve k'oˆ ma, yawˇ อาการ tawˆ la laˇ k'o, ชอบเป็นคนที่ oˇ ve โกรธง่าย โมโห hk'e ve ne yawˇ oˇ ve, oˇ hk'e ve อาการ cawˬ ve k'oˆ ma. หมอวินิจฉัย ve cawˬ ไบโพลาร์ k'oˆ ve le, oˇ ve โรคอารมณ์สองขั้ว k'oˆ k'oˆ ma. Htaiˇ hkawˇ k'o le, g'a beuꞈ a laˇ k'o teˇ hkui tiˉ, g'a ha lehˬ a laˇ k'o teˇ hkui, ha lehˬ ceh ve teˇ hkui tiˉ hk'e ve. Hk'e k'o, chi hk'e te, ngaˬ chi beuꞈ teˇ ceuˬ cawˬ ve bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw lo nehˬ maˇ kaꞈ g'a yuˬ k'oˆ ma. Nehˬ maˇ ve taˇ heꞈ chi, nehˬ maˇ g'a mawˬ jaw hk'e le. Bon lawˬ a k'oˆ k'o, naˬ ve cawˬ hk'e hk'e bon lawˬ a k'oˆ k'o, chiˇ yoˬ g'uˇ teh ve k'o bon lawˬ a kaꞈ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yonˍ ve yoˬ dawˇ ve naˉ neˬ le bon lawˬ ve leh, cawˬ bon lawˬ ve leh yonˍ ve yoˬ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve htaꞈ maˇ na. Liꞈ hpu hk'aw hk'e leh k'awꞈ nyi nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ leh, naˬ ve htaꞈ bon lawˬ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aw lawˬ laˇ k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aw lo na e ve, ngaˬ bon lawˬ laˇ-oˬ mehˍ. Chiˇ yoˬ, mawˇ geh ca k'awꞈ cuˇ leh naˆ tsuhˇ ca yuˬ dehˬ. Oˇ hk'e oˇ k'awꞈ na e tuˬ yoˬ k'oˆ maˇ heˆ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ maˇ heˆ laˇ. Cawˬ chi beuꞈ ve, chi beuꞈ ve chaw chi awˬ bon lawˬ ve a, ภาษา k'oˆ ve, ศาสนา ceh hpehꞈ ve. ศาสนา ceh hpehꞈ ve a ma te le, ศาสนา ceh hpehꞈ ve k'o, chiˇ yoˬ k'ai ve yoˬ, naˬ k'o chiˇ yoˬ k'ai ve le. Coˇ chiˇ yoˬ zaꞈ leh bon lawˬ daꞈ, bon lawˬ daꞈ k'o naˉ, hk'e k'o Facebook hk'aw gaˬ k'o hk'aw e k'oˆ le k'o, ขอพระเจ้ารักษา ขอพระเจ้ารักษา k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ k'oˆ hk'e ceh k'oˆ keu ve. Chi oˇ hk'e k'oˆ keu leh na e ve maˇ cawˬ k'oˆ tu la leh teˇ g'aˇ kaꞈ le, ma te le k'o oˇ ve awˬ ภาษา ceh ve, ศาสนา ceh ve. Hk'e k'o, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ ceh ve k'oˆ ma le. Yeˍsuˆ chi nehˬ maˇ awˬ tehˬ tehˬ kanˇ paˆ peꞈ laˇ-oˬ, peꞈ laˇ tehˬ tehˬ ve. Chi hk'e te leh, nawˬ chi a ka chi teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ geh k'awꞈ chehˇ a mehˆ leh, hk'e k'o, nawˬ hk'e te, oˇ ve พิธีมหาสนิท teˇ nyi le le, awˬ teˇ poˬ le le te, ngaˬ hk'e te ve chi ngaˬ เป็นหวัด ve yaꞈ shinˉ htaˇ, ngaˬ ciˉ paˍ maꞈ jaˇ leh, ngaˬ awˬ yaˇ paˍ ehˉ aꞈ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ htaˇ, ngaˬ yaˇ chi aˉ boˆ maˇ kaw k'o, g'aˇ hteꞈ hteˆ baˬ leh, teˇ hkui teˇ kaˬ chehˇ a laˇ ve hk'e te leh, hpaˆ lo hpaw jaˇ leh, hpaˆ lo hpaw heuˆ jaˇ leh te leh, oˇ ve เป็นหวัด ve tcuhˬ yaˇ ciˉ naˍ leh, te leh ngaˬ shehˆ hpeu tcuhˬ keu laˇ leh, ngaˬ kaꞈ neˇ ve k'o yawˇ เป็นหวัด ve le, ngaˬ kaꞈ loꞈ la ve. Te leh ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ leh ngaˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cawˬ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve te leh, teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'awꞈ bon lawˬ kaꞈ ciˉ oˇ hk'e oˇ htaˇ maˇ hkehˇ laˇ hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ e ve, ngaˬ pi leh ngaˬ meh htawꞈ chi a, oˇ ve zuhˇ hawˉ ma duˇ leh chi hk'aˬ duˇ leh, oˇ ve ใบมะกรูด tuˇ yuˬ leh, yaˇ caˇ hehˉ piˇ k'oˆ leh nawˬ caˇ hehˉ leh oˇ ve caˇ shaˉ k'oˆ leh ngaˬ oˇ hk'e te leh maˇ nawˇ e leh, chi ngaˬ yonˍ ve mehˇ ve naˉ, ngaˬ yonˍ ve paˆ e ve naˉ le. Ngaˬ yonˍ ve paˆ e ve hk'e te leh, oˇ hk'e te leh, ngaˬ ka k'awꞈ naꞈ jaˇ ve k'o, oˇ ve naꞈ jaˇ ve oˇ teˇ nyi htaˇ nawˬ oˇ ve g'aꞈ laˇ htaˇ yoˬ, nawˬ nyi g'aꞈ laˇ htaˇ yoˬ. Hk'e te ngaˬ chi k'awꞈ naꞈ jaˇ ve, te leh ngaˬ pi aꞈ naˆ tsuhˇ ca k'awꞈ vuiˬ tcuh ve chi hpiˆ hpiˆ nyiˇ shiˍ dawˬ ve, nyiˇ shiˍ kaꞈ maˇ hkehˇ. Te leh awˬ ha hpu aꞈ k'awꞈ na nyi ve, ngaˬ oˇ ve G'uiˬsha k'awꞈ na nyi ve, dawˬ cawˇ leh maˇ dawˬ cawˇ leh k'o G'uiˬsha na nyi ve, G'uiˬsha Maˇ dawˬ k'oˆ laˇ ve, maˇ dawˬ k'o ngaˬ maˇ dawˬ. Oˇ nyiˇ shiˍ ceh dawˇ ve maˇ dawˬ ve, maˇ dawˬ ve hk'e nyi hk'e daꞈ la ve. Ngaˬ awˬ caˇ htaˇ, nawˬ maˇ k'awꞈ tanˇ cai maˍ neˇ leh awˬ caˇ htaˇ teˇ pawˆ le le, awˬ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ shawˍ ve naˉ leh, awˬ chiˇ g'uiˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ shawˍ ve naˉ le. Chi ve awˬ shu กิจพยากรณ์ k'oˆ ma teˇ chi ได้ผล tehꞈ tehꞈ ve, chi awˬ baˬ mvuhˇ nyi la ve. Chi กิจพยากรณ์ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ ve g'a naˬ g'a gawˬ ve, yawˇ hk'aw a ve, yawˇ shu hpeh dawˆ ve g'a naˬ g'a gawˬ ve, chi yawˇ ve oˇ ve naˬ ve hk'aw ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ pa taw leh, neˬ maˇ hui na e ve k'oˆ ve le. Neˬ maˇ hui g'a na e ve, chi pa taw yawˇ awˬ suhˍ g'aꞈ pa taw leh neˬ maˇ hui venˇbaˆ ponˬ ve, oˇ ve neˇ haiˬ hpeh tiꞈ ve neˇ haiˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ neˬ maˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve g'a hpui hpehˇ ve neˇ haiˬ, yawˇ ve awˬ suhˍ g'aꞈ pa taw. Chi hk'e pa taw, ngaˬ naˬ kaꞈ nyi naˆ tsuhˇ maˇ dawˬ. Ngaˬ chi ngaˬ piˇ aꞈ naˆ tsuhˇ vuiˬ e peu ve teˇ pawˆ tiˉ sawꞈ ve ngaˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ vuiˬ dawˬ jaw ve. Te leh, ngaˬ yaˇ ehˉ kaꞈ naˆ tsuhˇ maˇ taw ve hk'e te leh, ngaˬ hk'e te hk'e te te leh bon lawˬ piˇ hk'e te chehˇ ve na-oˬ. Chi nawˬ teˇ pawˆ le le, ngaˬ chi beuꞈ ngaˬ meh htawꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te ve le. Kaꞈ hk'e te chehˇ ve chi, yawˇ ve hk'oˆ yawˇ aꞈ maˍ paˍ chi kuˇ hteꞈ ve teˇ g'aˇ na suhˉ cawˬ ve, na suhˉ oˇ ve awˬ hpa la cawˬ jaˇ, yawˇ k'oˆ a ve hk'e te lawˬ k'o na ve, te leh, shu laˬ naˬ kaꞈ maˇ naˬ oˇ ve saˍ laꞈ ma oˇ ve chi hehnˇ jaˇ. Shu naˬ kaꞈ maˇ naˬ teˇ nyi le le, oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve baˆtiˆsaˬ oˇ ve maˇ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve มหาสนิท te ve, มหาสนิท te ve, พิธีมหาสนิท maˇ naˬ, maˇ naˬ. Te nawˬ hk'e te แนะนำ laˇ ngaˬ. Nawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ hkuˆ jawˬ cawˇ le. Chi awˬ yuˬ leh nawˬ awˬ caˇ taˇ gaˬ k'o awˬ chi awˬ hk'aw lo, awˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a hk'aw g'a naˬ ve, shu dawˆ ve, suhˍ yaꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ ve a naˍ na e ve naˉ ne le. Nawˬ ve a naˍ chi awˬ ธรรมชาติ laˬ naˬ law k'o awˬ hk'aw lo, hk'a peu-eˬ ธรรมชาติ te naˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ g'aꞈ pa taw leh, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a naˬ g'a hkanˍ ve htaꞈ shu dawˆ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ naˬ gawˬ ve na ve k'o, naˬ suhˍ naˉ ma heˆ naˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ na e ve le. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ g'a yuˬ ve. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ g'a naˬ g'a gawˬ ve, nawˬ shu dawˆ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ na e ve k'o naˉ ne le. Ngaˬ na e ve, te leh, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, awˬ teˇ peuˬ caˇ keu ve, teˇ peuˬ g'a k'awˉ caˇ keu sheˍ ve, te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ caˇ keu sheˍ k'o, awˬ chiˇ g'uiˬ mehˆ kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ hpehꞈ ve, iˉ kaˆ ธรรมดา kaꞈ, chi iˉ kaˆ ธรรมดา kaꞈ awˬ chiˇ g'uiˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ, yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw leh neˬ maˇ hkui a ve hk'a peu-eˬ neˇ haiˬ geh laˬ ve, neˇ haiˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ leh neˬ maˇ hpeh tiꞈ taˍ ve, naˆ tsuhˇ dawˬ maˇ na e, mawˇ geh gaˬ kaꞈ maˇ na e ve chi teˇ hpaˍ k'o neˇ geh laˬ deˇ deˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hkui hpehˇ ve naˉ ne le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hpaꞈ taw leh yawˇ ve awˬ suhˍ g'uiˬ pa taw leh, ngaˬ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ kanˉ hk'a peu-eˬ te chehˇ ve, neˇ haiˬ ve aˉ caˆ hkeh, neˇ haiˬ ve sho hkeh hpeh tiꞈ ve hpaˆ-e k'oˆ leh awˬ suhˍ g'uiˬ dawˬ naˉ ne Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh le. Oˇ hk'e te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ ve awˬ lawn teˇ poˬ le le te, teˇ poˬ le le te, oˇ hk'e te sheˍ htaˇ leh awˬ leuˉ oˇ hk'e htaˇ, oˇ hk'e htaˇ leh k'awꞈ caˆ. Nyi a na, ngaˬ suhˍ chi cawˬ ve ngaˬ, chi ngaˬ meh oˇ ve, yawˇ ถ่ายรูปด้วยการอธิษฐาน การอธิษฐาน le, ความเชื่อ le chi. Chaw teˇ maˇ haˉ taˍ niꞈ kaꞈ cawˬ ve chaw, chi awˬ yawˇ paˍ kaꞈ naˆ paˍ kaꞈ leh le chi shu laiˉ hk'awꞈ kaꞈ paˍ kaꞈ ve. Chi teˇ k'oˆ teˇ lawˬ ve, chi ve yuˬ leh yehˇ k'ai ve shu na e ve peh jaˇ ve mehˍ. Mawˇ kaꞈ shu mawˇ tehˬ tehˬ te chehˇ ve le, mawˇ fa teˇ g'uiˬ te chehˇ kaꞈ yawˇ geh awˬ kuˬ paˍ kaꞈ ngaˬ meh htawꞈ kuˬ paˍ kaꞈ hpaw loꞈ a ve. Oˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ te cheuˬ jaˇ, yawˇ oˇ ve พยาบาล teˇ g'uiˬ kaꞈ, hkui sheh naˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ, nyiˇ shehˆ shiˉ gaˬ ceˇ maˇ na ve, naˆ tsuhˇ te maˇ na. Mawˇ bon lawˬ leh na ve พยาบาล mawˇ, yawˇ daꞈ pehˇ พยาบาล le, mawˇ te hteh ve mehˍ. Bon lawˬ leh, yawˇ hk'a พยา teˇ nyi le le cawˬ chehˇ ve. Chi pa taw teˇ hpaˍ k'o, naˬ guiˬ awˬ kaꞈ shiˉ yoˬ k'ai kaꞈ, liꞈ k'oˆ chi yehˇ leh bon lawˬ piˇ k'o, chi ve hk'aˇ suh bon lawˬ piˇ k'o na e ve k'oˆ ve. Yawˇ ngaˬ meh htawꞈ chi yawˇ G'uiˬsha piˇ ve laꞈ shawnˍ chi naˍ maˇ hpaˍ ve, ngaˬ ve aꞈ maˇ shiˍ leh, ngaˬ G'uiˬsha hteˇ hteˇ laˬ leh k'oˆ la leh loꞈ la ve naˉ ne le. Ngaˬ meh htaꞈ yawˇ chi, chi ve naˆ hpaˍ kaꞈ chi ve geh haꞈ yuˬ ve, te leh ngaˬ huiˉ ma chi ka co geh maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ k'ai ve. Yawˇ hk'e le, จิตพยากรณ์ teˇ g'uiˬ yehˇ ve, nawˬ k'awꞈ hk'e ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'o co teˇ hk'aˇ, shu bon hehnˇ law k'o, neˇ hehnˇ law k'o le, nawˬ awˬ moˍ lonˉ hkaˆ ci awˬ ha te huˉ a leh, hkaˆ ci bawˆ tuˬ ve te leh, oˇ hk'e k'o nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te g'aˇ ve, g'aˇ leh awˬ hk'aw lo vaiˇ awˬ vaiˇ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha kanˉ te ve k'ai vaiˇ jaˇ. Oˇ hk'e cawˬ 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 k'oˆ จิตพยากรณ์ cawˬ ve, ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve, te yehˇ chehˇ ve, neˇ aꞈ bawˆ ve, taˍ daꞈ taˍ leh awˬ maꞈ te bawˆ te tehꞈ oˇ hk'e te, bon lawˬ neˬ maˇ k'oˆ nawˬ lawˬ ve ce maˇ g'aˇ k'o, maˇ g'aˇ. Neˇ cawˬ, ngaˬ k'oˆ hk'e maˇ jaˇ ve yawˇ kaꞈ le, neˬ maˇ kehˉ maˇ shawˍ ve. Te pa taw leh, awˬ bon maˇ cawˬ ve, te k'o k'o nawˬ bon lawˬ kaꞈ hui ce. Te pa taw, hteˇ niꞈ kaꞈ g'a cawˬ law k'o ce, hteˇ niꞈ piˇ ve. Ngaˬ k'oˆ hk'e, nawˬ chi k'awꞈ na nyi chi teˇ tcuhˉ k'awꞈ te k'ai nyi chi, teˇ po le le te. Teˇ caˇ maˇ caˇ sheˍ htaˇ chi ve oˇ ve, awˬ hpiˇ te maˇ shaˍ niꞈ te ve le. Hpiˇ te maˇ shaˍ niꞈ te ve. Nawˬ hk'e yoˬ leh teˇ yehˬ le le teˇ yehˬ k'a k'a te. Cawˬ ngaˬ meh htawꞈ hk'e te ve cawˬ ngaˬ yaˇ hk'e te ve naˆ tsuhˇ maˇ dawˬ nyi. Hk'e yoˬ kaꞈ leh te oˇ teˇ htaˇ awˬ lawn k'o, neˇ oˇ ve g'aꞈ tawˆ awˬ bon hk'e la, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ bon la ve naˉ ne. Oˇ ve, nawˬ nawˬ dawˇ k'o, chi naˆ tsuhˇ maˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ heˆ laˇ. Oˇ ve, awˬ hk'e meh tiˉ k'o hk'e leh, awˬ tiˉ k'o caˇ gaˬ ve k'o ma le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui oˇ ve, ยานอนหลับ teˇ g'uiˬ caˇ, ยาคลายเครียด oˇ hk'e ve caˇ k'o, oˇ ve mehˆ muiˬ mehˆ muiˬ k'ai k'o kanˉ te ve oˇ hk'e k'ai, oˇ ve a ciˉ maˇ sha ve. Chi hk'e k'oˆ laˇ naꞈ le. Oˇ a ca TB k'oˆ ve, neˬ maˇ chi maˇ yonˍ ve chaw chi awˬ hk'e ve ce k'oˆ leh, mawˇ geh awˬ k'ai kaꞈ mawˇ aꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve ce. Mawˇ na gu laˇ na e caꞈ maˇ dawˇ sheˍ ve. Hk'e k'o, laˇ awˬ nyiˉ k'o maˇ yonˍ ve k'o paˆ kehˬ ve geh k'awꞈ ca k'awꞈ paˆ kehˬ cawˬ ve, mawˇ geh awˬ gu maˇ k'awꞈ na. Teˇ pawˆ paˆ kehˬ oˇ ve mawˇ hpiˇ geh awˬ k'awꞈ te yaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ na k'o mawˇ geh k'awꞈ k'ai ve. Hk'e k'o k'ai k'awꞈ k'ai k'awꞈ te chehˇ ve maˇ na-o ve, maˇ yonˍ gaˬ ve. Hk'e k'o neˬ maˇ hkiꞈ yaˇ kaꞈ hk'e ve bon lawˬ kaꞈ bon lawˬ ve, bon yehˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e te leh, chiˇ yoˬ k'ai ve. Chiˇ yoˬ k'ai kaꞈ mawˇ aꞈ maˇ k'awꞈ yonˍ g'a, maˇ k'awꞈ na sheˍ-oˬ, k'awꞈ la leh bon k'awꞈ lawˬ la ve. Yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, neˬ maˇ mawˇ aꞈ kaꞈ yonˍ maˇ g'a k'o maˇ na tuˬ law k'o, G'uiˬsha aꞈ kaꞈ yonˍ maˇ g'a k'o naˉ ne le. G'uiˬsha aꞈ yonˍ maˇ g'a k'o, mawˇ aꞈ kaꞈ yonˍ maˇ g'a k'o naˉ ne. Yawˇ k'o ve neˬ maˇ hk'e k'oˆ la k'o le. Ngaˬ ve chi chi naˉ suhˉ chi Naˉ suhˉ awˬ chi ve hawˇ, oˇ ve hk'aˬ kaˬ lo hawˇ ve le, oˇ ve. Yawˇ kuˉ hteꞈ awˬ k'oˆ ma hk'e te leh, te saˍ laˇ tuˬ le naˍ. Teˇ hk'a la cawˬ tehꞈ tehꞈ ve awˬ g'aˇ cawˬ tehꞈ ve cawˬ, ngaˬ kaꞈ nawˬ geh g'a k'ai mehˆ leh, หนังสือนี่ซื้อมาได้ยังไงอะ ไลน์เหรอ สั่งจากไลน์ใช่ไหม อ๋อ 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 เลขเบอร์โทร อ๋อ อ๋อ เบอร์โทรเนี่ยเหรอ Ngaˬ kaꞈ oˇ ve ponˬ laˬ htaˇ k'o, oˇ hk'aˆ hk'aw chaw, oˇ ve htiˇ liꞈ yaꞈ bon lawˬ piˇ ve, na k'oˆ laˇ mawˬ k'o htaˇ teˇ pawˆ. Nawˬ maˇ ka ceu maˇ g'a k'o, mvuh mvuh teˇ pawˆ k'o na e la ve naˉ. Ka loˬ, nawˬ ka ceu cawˬ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ na e ve naˉ. Yawˇ เบอร์โทร nyi. เบอร์โทร bvuhꞈ kaꞈ cawˬ. Line, yawˇ ve line. Oˇ ve line, Oˇ ve laiˉ hk'aw, laiˉ hk'aw teˇ peuˇ kaꞈ hpehꞈ nawˬ oˇ chi ve le, ngaˬ ve laiˉ hk'aw. Nawˬ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ oˇ ve teˇ nyi le paˍ kaꞈ chehˇ ve k'o, teˇ nyi le ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve, awˬ moˍ chi hk'aˬ nyiˇ nyi mehˆ shiˍ ve taˇ ve, awˇ hpaˇ g'a gaˬ na, awˇ hpaˇ g'a hpaˆ gaˬ na. Teˇ nyi le paˍ kaꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ 40 50 g'aˇ kaꞈ paˍ kaꞈ lo teˇ nyi tiˉ kaꞈ. Chaw aˉ hk'aw k'o maˇ te maˇ naˉ. Ngaˬ k'oˆ hk'e yoˬ chi, มหาสนิท te leh, teˇ poˬ le le te hk'e k'o yoˬ ve awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ k'oˆ piˇ ngaˬ meh htawꞈ ngaˬ nyi paˍ kaꞈ naˆ tsuhˇ maˇ dawˬ hpehꞈ ve k'oˆ piˇ ve nawˬ yoˬ, hk'a yoˬ, yoˬ maˇ yoˬ gaˬ ve. Ngaˬ pa k'o na nyi k'o, nyi k'o ngaˬ pa ngaˬ k'o, oˇ htaˇ hk'e mehˆ k'o mawˬ oˇ htaˇ k'o, mawˇ geh awˬ naˆ tsuhˇ maˇ g'aˇ ce k'o ngaˬ nyi paˍ le, yawˇ naˆ. Oˇ maˇ k'o ngaˬ yawˇ htaꞈ shiˍ laˇ leh awˬ chi Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ ve beꞈ yoˬ, henˇ tawˆ la ve beꞈ ve chi awˬ ka shaˍ ka kaꞈ maˍ ve, oˇ ve neˇ, oˇ ve nyi ma laˇ htaˍ loˆ maˍ ve le. Maˍ leh, hk'e te leh hk'aˬ piˉ ve maˇ shiˍ law k'oˆ ve, hk'aˬ piˉ hpawˇ neˇ hpawˇ maˇ shiˍ law. Te ve ngaˬ nyi paˍ yawˇ geh awˬ bon ca lawˬ tcuh ve awˬ, oˇ Kaˇlaˇ, yawˇ hui hehˇ chaw kaꞈ tiˇ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ oˇ ve awˬ hawˉ teˇ kaꞈ laꞈ sheh taˍ leh lawˬ piˇ mawˬ yoˬ leh g'a ngaˬ nyi paˍ yawˇ hui lawˬ tawˆ g'a taw leh, yawˇ k'awꞈ lawˬ tawˆ maˇ g'a k'oˆ ve te ngaˬ nyi paˍ le. Paˍ shaꞈ hpehꞈ ve, te leh neˇ kaˇ ve yawˇ zuhˬ dawˬ yaꞈ maˇ dawˬ geh ve. Oˇ te leh, ngaˬ geh awˬ cawˬ zuhˬ aꞈ tcuh kaꞈ, ngaˬ jiˬ miˉ peꞈ paˇ zuhˬ aꞈ kaꞈ, hk'e te tuˬ mawˬ k'oˆ yawˇ aꞈ, nawˬ ngaˬ oˇ yawˇ awˬ ha hk'aw mawˬ ve le, ngaˬ oˇ ve วิญญาณ hpawˇ mawˬ ve, awˬ ha hk'aw mawˬ ve. Hk'e te mawˬ k'oˆ ma, nawˬ lehˬ ngaˬ g'aꞈ vaˇ k'oˍ maˇ g'a, nawˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a, ngaˬ oˇ hk'e tiˉ k'oˆ leh g'aꞈ laˇ ve hk'e tiˉ te laˇ ve k'oˆ ma. Kaꞈ yuˬ laˬ k'o yawˇ paw le, แกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก แกไม่มีน้ำยาหรอก chi hk'e tiˉ te laˇ ve hk'e tiˉ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve. Te leh ngaˬ neˇ g'aꞈ maˇ g'aꞈ jaw sheˍ leh le. Aˉ hk'aw te tuˬ naˍ maˇ shiˍ k'oˆ ve ngaˬ meh htaꞈ kaꞈ, te chaw teꞈ chiˉ g'a te maˇ g'a ve. Te leh ngaˬ kaꞈ awˬ shehˆ nyi tawˍ leh, k'o ngaˬ haˉ shehˆ nyi te leh, laꞈ sheh taˍ leh, bon lawˬ pehˇ leh, neˇ g'aꞈ leh, oˇ ve ไฟ awˬ ha hpu aˬ miˍ vaˇ keu pehˇ leh, shehˆ nyi gaˬ leh, shehˆ nyi te ve mehˍ hk'e kaꞈ, teˇ pawˆ ve, teˇ pawˆ nyiˇ shehˆ chi naˍ ti naˍ, shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ leh, oˇ ve k'o maˇ hpeꞈ tawˆ ve jaˇ. Te leh oˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ daꞈ la ve law. K'oꞈ e kaꞈ, ngaˬ pa k'oˆ leh, oˇ htaˇ k'o, naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ g'aˇ ce k'o yaꞈ oˇ hk'e tiˉ hpehꞈ ve. Oˇ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ bon lawˬ hk'awꞈ nawˉ a hpehꞈ sheˍ ve. Naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ g'aˇ leh, naˆ tsuhˇ a ciˉ nuˇ ve k'o maˇ g'aˇ. Teˇ pawˆ naˆ tsuhˇ hehnˇ k'awꞈ piˇ k'o zuhꞈ ve tiˉ te ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a ve, kanˉ maˇ g'a ve. Zuhꞈ ve le. Ngaˬ pa k'o hkehˇ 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 jaˇ k'oˆ ma, hkehˇ la hkehˇ oˇ hk'aˇ hk'e maˇ hpehꞈ mawˬ k'oˆ ma, a naˍ oˇ hk'e maˇ k'awꞈ tawˆ la mawˬ k'oˆ ma. Htaˇ k'o maˇ g'aˇ ce k'o naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ g'aˇ ve. Awˬ meh htaꞈ g'a k'awꞈ ve. Yoˬ, oˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ zuhꞈ ve teˇ g'aˇ yoˬ. Oˇ ve, hpu hpu k'ai k'awꞈ htaˇ le awˉ lawˉ htaˇ, aˉ hk'aw chehˇ ve peuˬ leh, awˬ caˉ k'o k'awꞈ zuhꞈ, teˇ pawˆ zuhꞈ tuˬ la k'o k'awꞈ caˇ, caˇ k'o k'awꞈ zuhꞈ hk'e ce teˇ hpehꞈ ve maˬ. Naˆ tsuhˇ mvuhˇ jaˇ ve le. Kanˉ te g'a ve, oˇ ve nawˬ naˆ tsuhˇ caˇ ve chi nawˬ awˬ kaˍ nu leh cehˇ yaꞈ cawˬ hk'e oˇ hk'e k'ai ve a hpehꞈ, awˬ g'aˇ nuˇ teˇ ceuˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve naw ma laˇ. Yoˬ, awˬ g'aˇ nuˇ ceh ve yoˬ chi beuꞈ. Dawˇ maˇ ve a cawˬ laˇ. Maˇ dawˇ maˇ. Yawˇ maˇ dawˇ maˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ nehˇ nyi a k'o yawˇ dawˇ maˇ jaˇ ve teˇ hk'e mawˬ ve k'oˆ ve hk'a k'o, yawˇ oˇ ve จิตใจไม่สงบ ve. Chi beuꞈ oˇ hk'e maˇ k'ai-o. Chi beuꞈ oˇ ve le, chi beuꞈ mehˆ a ciˉ muiˬ ve, oˇ hk'e ceh k'ai k'o chi อาการ